Sè abinèa polè ta' bângal, ma'. Adhu, ghulâ toro' kèya, rowa. Nèngalè kalabân syahwat, nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ messen, ta' langkong bu-kembuk salama Ramadan, lèjing jhâ' angghuy ghâllu. Pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Sampèyan mon pas alèjingan, nèka kan kè'-lakè'an nèka kapan kol 5, biyasana kan ka pertigaan kassa kan, ghi? Ngabuburit. Neng-enneng ro' ghir-pèngghir jhâlân, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Sè lèbât ngangghuy lèjing. Maka mon sampèyan alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ. Kapan sampèyan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè, jâ, yu. Mangkana sè ngata langkong salama Ramadan, sapora jhâ' angghuy lèjingnga ghâllu. Kènè' sè tang ca-kanca, tèngghi, Ka'. Mè' empèyan cè' makè ghulâ. Nomer 2, kalambhi. Kan nèka sè èkarèpot mangkèn. Jhâjhân molaè 21 siapaghi, kèng ana'na kapan ngala' èghighiri, jhâ' dhiguli tellasan nèka. Terro, Bu, ya, rè, rè, èngala'aghi sè potton. Ma' tao, è roma padâ dâ' iyâ kèya. Bâh, kalambhi, panèka, mon bu-kembuk nè. Mon tang kanca rè kan orèng gus-bhâgus kabbhi nè. Dimma mon kè'-lakè' anu kalambhi, Bu? Mon lakè' nèka koca, maghi ghân tello tellasan ta' aobâ. Apa tanggi, Ka'? Dimma mon lakè' ta' kalambhi nga' nèka, nèka, nèka molaè dâri zaman Nabbhi Idris sampè' arè kèyamat, sè kottha pagghun ta' aobâ, rè. Mon rèng binè', mèrèng saparo, dâ' iyâ. Kerso' ka adâ', dâ' iyâ. Nyèccèng ka attas. Mon rèng lakè' koca ta' karo bârna duwâ', mon ta' bunter loncong sanèka kan. Èghu mon binè', jhâ' kodhung bâdâ mon 27. Kodhung kothak, kodhung sono', kodhung lanjhâng, kodhung valen, kodhung sakaratul maut. Kapan marè èlè'-lè' pas èpakattan. Pas èberri' kembhâng, bhungkana tebbhu, bhungkana gheddhâng, bhungkana sèngon èpasang kabbhi ka cèthak jiyâ. Orèng lakè' iyâ sanèka, mon rèng lakè' nèka la ta' wet-ruwet, pala ma' tellasanna mellè kalambhi anyar, sabâ' ghâllu marè. Kapan abhâjângnga tellas bân rong sarong èkala'. Terro kadhâng kaloppaè cep la ka ta' ècabut ka masjid pagghun bâdâ cep. Angkè mon lakè' nèka ta' èghu-tèghu, bu, mon binè'an nèka kapan andi' kalambhi, èangka'aghi bân bâdâ orèng. "Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè terro abit nemmo TikTok kèng bâlâmbâ ta' la mandi masjid. Ghellâ' engko' ka pasar, Lè', pas nemmo, Lè'. Engko' mellè jâ' arghâna 300 èbu, ko' tèghâ ta' mellè jhuko', tèmbhâng ko' ta' nemmo polè, Lè'. Aslina bâ'na ta' patè cocok, kan tadi ta' patè konèng. Coma jâ' dengan ko' dikomplikasi, Lè'. Sènga' cènèna ghellâ', Lè', pas sènga' dâgghi' ko' konèna, Lè'. Pas arèya dâgghi' sènga' dâri, Lè', pas." Oca' kopa' kakè sè koca' rè, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Romo Yai Haji Fauzi, pengasuh Pondok Pesantren PPAI Ketapang. Yang Mulia Kiai Haji Muhammad Arif Wahyullah, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Hikam Karangsari. Gus Khairuddin, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Hidayah Karangsari, dan seluruh para alim, para ulama, para masyayikh, para guru yang hadir. Nyo'on sapora, dhân ghulâ ta' bisa nyebbhut sadhâjâ karna dhân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Tapè dâ' sadhâjâ para kiyaè sè hadir, sedikit pun tidak mengurangi rasa takzim dan hormat saya secara pribadi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Karangsari beserta seluruh aparatur dhisaèpon. Bapak Tinggi. Oh, Bapak Deni. Kalau di Madura namanya Kalèbun. Beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Dan juga anggota legislatif Kabupaten Malang yang sekaligus menjadi ketua takmir, Insinyur Haji Muhammad Khalik, dan juga seluruh jajaran panitia dan donatur Masjid Nurul Iman. Juga tidak lupa pasukan TNU, Tentara Nahdlatul Ulama, garis miring Banser, yang ikut menertibkan terlaksananya acara pada kesempatan sore hari ini. Dan juga tidak lupa Jam'iyah Sholawat, apa namanya? Al-Muhibbin, dan seluruh jamaah Masjid Nurul Iman, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dan mohon maaf apabila ada tokoh yang tidak saya sebutkan namanya, karena dhân kaulâ ta' onèng, tapè dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita oleh Allah dipertemukan dalam keadaan berpuasa, insya Allah, dalam keadaan iman, dalam keadaan sehat. Samoghâ'â sè hadir sajân èparèngè sehat, mandhâr èparèngè lanjhâng omor. Shalawat bân salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân shalawat ka'dinto mandhâr dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddik dâ' ka panassa apoy naraka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, pada sore hari ini, pengajian umum dalam rangka peresmian Masjid Nurul Iman. Manabi bhâsana rèng Madhurâ, salameddhâna masjid. Sami, Karangsari, salameddhân masjid, ènggi. Bâdâ Madhurâna, hebatta rèng Madhurâ nèka. Napa'a saos pastè èsalameddhi. Masjid èsalameddhi, bhuju' èsalameddhi, roma èsalameddhi, sampè' tasè' nèka èsalameddhi. Kan ada peti laut itu. Salameddhân tasè'. Sampè' tasè' nèka èsalameddhi. Padahal ghulâ ta' toman nemmo carèta bâdâ tasè' maso' naraka. Tapè mon sè nyama rèng Madhurâ, napa sè lo' èsalameddhâ bi' rèng Madhurâ nèka? Kabbhi ènyo'onnaghi salamet. Salameddhân tasè' nèka iyâ bânnè tasè' sè ènyo'onnaghi salamet, tapè orèng sè entar ka tasè' ma'lè salamet sanèka lho. Lho, makè masjid nèka bânnè masjiddhâ sè ènyo'onnaghi salamet. Adâ' masjid nèka maso' naraka. Sè ènyo'onnaghi salamet ghulâ bân sampèyan sè hadir ka masjid mangkèn nèka. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Pola ta' mèlo berkat, pola. Allahumma sholli ala Muhammad. Sadhâjâ rèng Madhurâ nèka èsalameddhi. Beberapa waktu lalu, bârâ'eng compo' ghulâ Madhurâ nèka ada jembatan hanyut, kalonyo' bâ'â, ghâbây jembatan anyar polè. Èsalameddhi, èbâdâ'aghi pangajiyân, ghulâ sè soro acarama è jembatan nèka. Ghulâ ghâjâ' sossa nyarè hadis sè ghâlâdhâk nèka ta' lem nemmo ghulâ. Bâ, mon masjid kan ghi' buru kan dados, "Innama ya'muru masajidallah." Langsung sanèka bânnya' è Qur'an. Mon ghâlâdhâk, è dimma bâdâ bâcaan, "Alladzina yaltamisunal ghâlâdhâk." Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Maka salameddhân masjid nèka bânnè masjiddhâ sè ènyo'onnaghi salamet. Karna sadhâjâ masjid nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ. Maka kaulâ bân ajunan nèka sè ènyo'onnaghi salamet kalabân salameddhân mangkèn, kaulâ bân ajunan ma'lè salamet. Amin. Maka pangajiyân nèka sukses bân bhunten. Ka'dinto ta' èokor kalabân rammèna sè hadir mangkèn. Sukses, Kè. Sè hadir rammè. Itu bukan ukuran. Mon karo terro rammèya, ngonjhâng Valen bhâ rammè. Apa kan èngghi? Dhâddhi, rammè nèka bânnè okoran sukses. Juga bukan ukuran sukses karena acara nèka tidak bersamaan dengan hujan. Buh, sukses kè terrang. Bhunten. Mon karo kèng terro ojhâna, buh, sampèyan ngamallaghi amalannya Kiai Haji Abdullah Sakhol, cicit Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ta' kèra ojhân. Saya jamin itu. Kenapa kok begitu? Saya membuktikan sendiri. Kiai Haji Abdullah Sakhol, cicit Syaikhona Khalil, sekarang sudah wafat beliau. Nèka toman èentarè bi' masyarakat Bhângkalan. "Nyo'on barokah, Kiai, ghulâ andi' acara terro ta' ojhâna." Apa pesan Kiai Abdullah Sakhol? "Ghâmpang, Cong, mon terro ta' ojhâna acara. Duwâ' rè kalako ta' kèra ojhân." Ghulâ ngamallaghi duwâ' nèka sampè' mangkèn acara è compo' ghulâ ta' toman ojhân. Nèka bi' ghulâ ijaza'aghina ka sampèyan secara umum, malè sampèyan bisa ngamallaghi. Sèttong, dhâbuna Kiai Abdullah, maca ayat kursi nem kalè. Wah, èngghi, Kiai. Sè nomer duwâ', Kiai. Sè nomer duwâ', acara nasabâ è nga'-tengnga'anna nèmor. Adhiyâ. Ngajhâk lama-lama lan pahèkopa'è. Qobiltu dâ' iyâ. Nèka Kiai Abdullah Sakhol sè ajaza, ghulâ ngamallaghi nèka compo', sampè' mangkèn ta' toman ojhân, mandhi ongghu nèka. Duwâ' nèka, ayat kursi nem kalè, acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna. Ta' kèra ojhân, Ka'. Mon sabâ' è Februari, è kanto. Billahi, dâri dâjâ terros ghi' buru. Dâri tèmor, nèka tèmor ghi. Berarti dâri dâjâ, posang ghulâ. Dâri dâjâ kassa ghulâ ghi' buru, terros. Terros ghulâ ghi' buru. Dâpa' kanto, alhamdulillah. Mandhâr sampornana acara nèka dhâddhi tandhâ sampornana ghulâ bân ajunan. Sehingga acara sukses nèka ukurannya bukan karena yang hadir nèka membludak, bukan karena acara mangkèn nèka ta' ojhân. Itu bukan ukuran sukses. Sukses acara nèka tergantung samarèna acara nèka. Mon samarèna acara nèka, wah, sè abhâjâng rammèna padâ bân mangkèn. Nèka sukses nèka. Dhâddhi mon wah lagghu' sè atarawi, wah sajân bânnya', wah rammè nga' nèka, berarti acara nèka sukses, para rabu. Kèng mon sobbhu pagghun 13. Wah. Oh. Lèma'. Sapora ghulâ bânnya' ghâllu sè nebbhâk. Kèng mon masjid. Dhâddhi acara nèka mangkèn sukses, karena nèka sè ènyo'onnaghi salamet ghulâ bân ajunan. Dhâddhi acara mangkèn nèka bânnè masalah rammè, bânnè masalah terrang ta' terrang. Kèng mon marè nèka pas sajân ngastètè ka masjid, sajân lebur ka masjid, sajân senneng ka masjid, acara nèka mangkèn sukses, para rabu. Kèng mon ka masjid nèka pagghun, sè ri'-bâri'eng tarawiyan dussop, mangkèn pagghun dussop è masjid, sobbhu sè kalèma, lagghu' pagghun nèng kalèma. Maka acara mangkèn bhunten ta' gagal. Jhâ' rèngan sè hadir nèka dhusana èsapora kabbhi. Tapè tidak ada buah dalam jangka panjang. Acara ka'dinto tidak memberikan manfaat dalam waktu jangka panjang. Maka torè anyo'on ka Allah, mandhâr sajâna rammè nèka. Amin, Allahumma. Tèngghu tarawiyan kèdhi', mon jhân rammè. Ghâmpang mon terro rammè, yâ. Paghâncang. Apa bânnè karo è Karangsari makè è Bhângkalan. Mon pas imamma, "Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Dâ-ngodâna è lowar nyambit, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ, Kèyaè." Bânnè karo sè ngodâ. Sè towa kalowar mècèt bettès, pora la. Imam dulu sandem aja, ya. Arapa, Pak? Abit ghâllu. Arèya asam urat mon terro sakè', ya. Mon terro sè ghâncang jhâ' masjid dinna', bâ' ngallè ka masjid dâjâ, ro. Masjid dâjâ ka saghi'. Èngghi nèka bârâ' kassa'. Oh, dâjâ. Berarti teppa' ghulâ ghi' buru. Ngallè masjid dâjâ rowa, Bâ. Ngallè, Bâ, masjid dâjâ. Ollè 2 arè pas abâli polè. Ma' abâli jhâ' dissa la ghâncang, Bâ. Ghâncang ghâllu, jhâ'. Mon terrossaghi colpak, lè. Engko' ghi' atakbir jhâ' imam la asojud. Pora la. Ngallè ka Masjid Lao' Haram sampè' tellasan, pas cekka'. Cocok, Bâ. Lè, è dissa jhâ' teppa'na. Arapa, Bâ? Ngala' nèng mennem, jhâ'. Sala marèna èangka'è kolek, è, ko'. Maka, hadirin, ukuran sukses ta' sukses kaulâ bân ajunan mandhâr sajâna istiqomah ka masjid. Amin. Acara salameddhân mangkèn nèka sukses ta' sukses, mandhâr sajân semma' dâ' ka masjid. Amin. Dulu ada sahabat Nabi namanya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum ka'dinto muadzin baginda Rasul di waktu tahajud. Dhâddhi dhimèn nèka adzan sobbhu nèka du kalè. Manabi adzan sè adâ'ân, ka'dinto maso' waktu sholat tahajud. Jadi, didengar oleh sahabat, kalau suaranya Abdullah ibnu Ummi Maktum, ini untuk tahajud. Kalau adzan yang didengar suaranya Bilal bin Rabah, berarti ini masuk waktu subuh. Makanya sampai mangkèn, ajunan kalau Ramadan bertepatan di Makkatul Mukarramah atau di Madinah Al-Munawwarah, mon adzan tèngghu ghâllu jhâmma. Mon adzan kol 3 jhâ' abhâjâng, kassa' bânnè untuk ta' sobbhu, kassa' tahajud, kassa'. Sampai sekarang itu dua kali. Jadi, 1 jam setelahnya baru adzan lagi, itu adzan subuh. Abdullah ibnu Ummi Maktum ini orangnya sepuh. Beliau sudah tidak bisa melihat. Beliau tidak punya keluarga. Sèttong bâkto toman mènta idin dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Saya izin mau sholat di rumah, ya Rasul. Kaulâ nèka towa. Kaulâ nèka ta' andi' keluarga sè bisa nonton. Kaulâ nèka ta' nèngalè. Kaulâ nyo'on èdhi ta' bhâjâng ka masjid, kaulâ bhâjâng compo'." Apa pertanyaan Rasul? "Hal sami'tan nida, ya Abdullah? Apakah kamu mendengar adzan dari masjid?" Qala, "Bala." "Èngghi, suara adzan terdengar ke rumah saya kalau Bilal adzan." Kata Rasul, "Ka masjid, ka masjid." Seppo, buta, towa, asolatta è roma, tapè polana sowara adzan dâpa', tapè dulu ta' ngangghuy emmik, ghi. Ta' ngangghuy speaker. Tapè Bilal bin Rabah nèka sowarana santa', nyarèng makè bânnè speaker. Dhâddhi mon pas mangkèn nèka, mon speaker makè du-kèlu kan èkèdhing sound nèka. Dhâddhi, ka masjid, ka masjid. Abdullah ibnu Ummi Maktum ta' èidini bi' Kanjeng Nabi solat è compo', ka masjid, ka masjid adhungkeddan. Sèttong bâkto Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka loka, para rabu. Mè' loka, tapakpak, akhèrra labu tabhârângka', dâina nèka metto dârâ. Gara-gara ka masjid tadâ' sè nonton. La samarèna Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka loka dâina. Gara-gara tapakpak labu sampè' metto dârâ, samarèna nèka Abdullah ibnu Ummi Maktum lèma bâkto ka masjid nèka bâdâ sè nonton dâri compo'. Bâdâ sè nonton. Kalowar dâri masjid langsung bâdâ nonton dâpa' ka romana. Mangkata polè dâggi' bâjângnga bâdâ sè nonton ka masjid, dâ'. Molèya bâdâ sè nonton polè. Akhèrra Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka atanya, "Pasèra sampèyan sè nonton dân ghulâ? Ghulâ malessa dhunnya ghulâ ta' andi', kèng ghulâ malessa du'a. Sampèyan sè nontonnaghi ghulâ bân lèma bâkto bhâjâng nèka èdu'aaghina ka Allah mandhâr salamet dhunnya akhèrat." Pas nyambit sè nonton, "Ta' osa du'aaghi. Engko' lo' parlo du'ana kakè dulloè." "Bâ sèra sampèyan ma' cè' sombongnga? Engko' Iblis." Bâ ma' bâdâ Iblis nonton rèng abhâjângnga ka masjid. Jhâ' Iblis nèka alang-lang rèng abhâjângnga. Masa Iblis nonton rèng abhâjângnga? Ah, ngoca' sè nonton. "Kakè enga', iyâ. Ri'-bâri'eng kakè tadâ' sè nonton, kakè labu è adâ'eng masjid. Kakè sè labu jhâ' polana kèng abhâjângnga. Dhusana kakè saparo bi' Allah èsapora. Mangkana bi' ko' kala ètonton, kakè tako' labu polè. Mon labu polè, dhusana kakè ghemmeddhâ sakalè." Polana sè labu nèka marghâna mangkata ka masjid. Mangkana sampèyan sè bâk rajâ dhusa, antemmaghi kèdhi' ka semmèn rèya. Insyaallah bânnè karo dhusana, makè pèssèna ghemmeddhâ sakalè. Abdullah ibnu Ummi Maktum. Nèka sampè' masyhur nèka carètana. Paramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan mandhâr ta' apèsa'a dhâri masjid, molaè odi' sampè' matè mandhâr pagghuna ka masjid. Amin, Allahumma. Tapi insyaallah yang hadir ini, buh, molaè ghellâ' pagi sudah ngupload status. Alhamdulillah. Rasanya iman ini bertambah begitu pesat. Entah kenapa saya ingin sholat maghrib cepat-cepat. Bânnè aghâr abhâjângnga lapar kèng ngajhi. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mandhâr bi' Allah, acara mangkèn nèka suksessa. Napa artèna sukses? Kaulâ bân ajunan sajân lebur ka masjid, sajân senneng ka masjid, sajân atè nèka kerrong dâ' ka masjid. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Hadirin, ada satu kitab namanya Kitab Is'afu Ahlil Iman. Di dalam kitab ini mengutip satu pendapat yang dikemukakan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, bahwa masjid ka'dinto merupakan salah satu yang dikaitkan kepada Allah. Masjid ka'dinto èkabâlâ romana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkabâlâ dâlemma Allah, masjid nèka. Ketika masjid nèka èkabâlâ dâlemma Allah, salah satunya Allah dhâbu dalam Al-Qur'an, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak dan istri saya di suatu lembah, yang lembah ini tidak ada pohon, tidak ada orang, tidak ada tumbuhan, tapi tempat ini inda baitikal muharram, dekat rumahmu yang dimuliakan. È kamma nèka? Masjidil Haram. Namun kata ulama, "Wa sa'iral masajid," sadhâjâ masjid nèka dâlemma Allah, para rabu. Semua masjid itu rumah Allah. È man-ka'dimman masjid nèka dâlemma Allah. Mangkana masjid nèka kanto Nurul Iman. Sebagian lain bâdâ ènyamaè Baitur Rahman, Baitur Rahim. Baitun itu rumah, Rahman itu Allah, Baitur Rahman itu rumahnya Allah, Baitus Salam, Baitul Quddus. Anapa mè' nyamaè Baitur Rahman? Karena masjid nèka secara syariat èakowaghi romana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâh, ma' Allah nèka andi' roma, ca'èpon Allah nèka ta' padâ bân sè laèn. Kan ta' padâ, kan? Kita kalau belajar aqaid, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat. Loh, kan Allah itu mukhalafatu lil hawadisi, nggak sama dengan makhluk. Kenapa kok Allah punya rumah? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, mon bâdâ bhârâng nèka èkaè'aghi dâ' ka Allah, èkabâlâ romana Allah. Nèka bânnè kèng Allah parlo roma, tapè bhârâng sè èakowaghi ka Allah nèka bhârâng sè cè' moljâna, para rabu. Andi' keistimewaan luar biasa. Dhâddhi masjid nèka ta' padâ bân tempat sè laèn. Ponapa keistimewaan masjid? Sakèng dhâri moljâna masjid sampè' èako romana Allah. Satu, tong-sèttongnga tempat sè bisa i'tikaf nèka coma masjid. Salaèn masjid nèka tadâ' sè bisa i'tikaf. Napa i'tikaf nèka? Neng-enneng sampèyan niat taqarrub ka Allah. Ju'-toju' nèka. Sampèyan sè toju' è masjid nèka, atèna mangkèn aniyat, "Niyat kaulâ i'tikaf kèng masemma' abâ' ka Allah." Atèna sampèyan aniyat sanèka. Napa-napa polè sampèyan adzikir, kèng asarèn, sè pentèng marè niyat i'tikaf, ngèdhâ è masjid, maka ngèdhâna sampèyan ètolès ibâdâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèdhâ asarèn, napa-napa polè maca Qur'an, napa-napa polè dzikir. Nèka coma masjid, salaèn masjid ta' bisa nèka. Maka sampèyan kèdhi' maso' masjid mau sholat tarawih, maso' ke dalam, jangan duduk dulu. Sholat sunat tahiyatul masjid dua rakaat. Ta' osa ca' Arab, mon ta' onèng, usolli sholat langsung Allah. Atèna, niyat kaulâ bhâjâng sunat tahiyatul masjid. Toju', sampèyan, niyat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto kèng niyat masemma' abâ' ka Allah. Napa-napa polè sampèyan marèna atarawih, pas ngèdhâ sampèyan, sampèyan ngèdhâna ètolès abhâjâng, ètolès adzikir. Ngèdhâ, tèdung ètolès ibâdâ. Mangkana kèdhi' ngèbâ bhântal bân sapo'. Èdâ' ghellâ' mon èbâlâ. Ongghuwân, nè. Salaèn masjid nèka ta' bisa. Salaèn masjid nèka ta' bisa. Ini cuma masjid yang bisa. Mangkana man-èman ghulâ bân sampèyan maso' pata i'tikaf, ngghi. Lebih-lebih i'tikaf nèka sangat disunnahkan fi asyril awakhir min Ramadan. Tanggal 21. Ih, ta' kor la ngartè kok. Iyâ kan Madhurâ kabbhi ini. Tanggal 21 dhâggi' sampè' katellasan nèka sangat disunnahkan. Anapa? Dari tanggal 21 sampai tanggal 30 itu dimungkinkan turun Lailatul Qadar. Makanya Nabi Muhammad itu ketika masuk tanggal 21, kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam syadda mi'zarahu. Nabi Muhammad mon maso' tanggal 21 pasa'an, syadda mi'zarahu. Sarongnga èpasekken. Bi' ulama hadis èartè'è, napa maksodda sarongnga sekken? Lo' asarèn bân rajina. È masjid samalem. Ta' asarèn bân rajina nèka èkabâlâ sarongnga èpasekken. Nèka istilah bahasa yang sangat halus. Dhâddhi ta' asarèn bân raji, nèka bahasanya masekken sarong. Jhâ' sala paham, ya. Tanggal 21 kana' mayu katèmangè sarongnga bânnè. Ka masjid. Makè sarongnga sekken mon salebbhâr èbukka'. Bahkan pagghun merrè, Ka'. Dina makè sarongnga lorga, sè pentèng ka masjid, karna sè èkoca' sadda mi'zarahu, masekken sarong, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' asarèn bân rajina, tapè ka masjid. Itu fi asyril awakhir min Ramadan, tanggal 21 sampè' Lebaran. I'tikaf è masjid. I'tikaf nèka napa-napa polè adzikir sampèyan. Sampèyan kèng neng-enneng, sè pentèng marè niat i'tikaf, neng-enneng sampèyan ètolès ibadah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' bilâ? Sampè' kalowar. Mon la kalowar masjid, bhâtal i'tikaffa. Mon maso' dhâggi' kodhu niat polè. Maka man-èman sampèyan. Mangkana ghellâ' non bi-lebbi sampèyan Jumat berangkat pagi. Jumat itu kan ada istilah tabkir. Tabkir itu berangkat pagi. Kan pahalanya enggak sama dengan yang berangkat la akomat, ta' padâ, Ka'. Ta' padâ. Mon mangkat kol 8 rowa, onta ghânjhârânna. Bâ kan èngghi, kan? Mon berangkat kol 8 Jumat padâ bân onta. Mon mangkat kol 9, padâ bân sapè. Mon mangkat kol 10, padâ bân embi'. Mangkat kol 11, ajâm. Kol 11 lèbât 10, tellorra ajâm. Lèbât 20, tellorra. Lèbât 30, tellorra ajâm. Mon mangkat la akomat rowa, karèta manco'ong. Oh, bâjâ tellorra la adâ' kalowar kabbhi, lan. Dhâddhi, mon mangkat lagghu sampèyan, niat i'tikaf. Maka sampèyan kasempatan, mangkèn sè bâdâ è masjid, sè toju' è masjid, i'tikaf. Atèna sampèyan, niat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto kèng niat masemma' dâ' Allah. Mon sè nèka lo, bisa nèka bânnè masjid, pon. Tapè mon sè è ampèr bân sè è dâlem nèka masjid. Mangkana masjid nèka para rabu, ta' ollè ghulâ bân ajunan ngotorèn, ta' ollè. Kita kalau melihat kotoran, sampèyan è tempat-tempat laèn sampèyan mangghi, ghellâ' non, ghellâ' non. Mangghi tamanco'ong cekcek, mangghi tamanco'ong ajâm. Nèka sampèyan napa ca'na sampèyan, èyassaè èngghi ta' èyassaè èngghi, sè pentèng jhâ' èdda. Kèng pasèra orèng sè mangghi kotoran, mangghi taèna cekcek è masjid, mangghi taèna ajâm è masjid, maka sè nèngalè nèka langsung andi' kawâjibhân untuk abhersè. Jhâ' dântè'aghi ka orèng. Maka mon sampèyan mangghi tamanco'ong cekcek è masjid, bagaimana caranya? Jhâ' pas ngalla'aghi aèng sèra, manajjis kabbhi sè masjid. Gimana caranya? Temanciknya diambil. Pamolè kadâ' nèka, Pak. Banser. Teragi. Pak Ko, molè, Pak. Keluar, Pak Eko. Oh, anyonyo rè. Berarti nyarè marghâ rè. Sè ngajhâk anyonyo, makè sètan ètalè, dhâddhi sètan kok mon nyonyo dâ' iyâ marè. Kèng ta' molèya tokar mayu. Banser, todi' kalaghi mobil, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon mangghi kotoran cekcek è masjid, mon mangghi taèna ajâm masjid, caranya sèra sè nèngalè wajib abhersè'è. Haram èdântè'aghi ka orèng laèn, karena sampèyan tidak boleh membiarkan masjid dalam keadaan ada najisnya. Dhâddhi ta' padâ bân tempat laèn. Sampèyan mangghi najis è romana sampèyan. Èbhersè'è bi' sampèyan padâ, ta' èbhersè'è padâ, sè pentèng jhâ' èdda' nèka. Mon èdda' dhâggi' haram karena at-tadammakhu bin najasah. Kita, napa ghi, berlumuran sesuatu yang najis. Tapè mon masjid nèka èdda' ta' èdda' mon bâdâ kotoran nèka wajib paèlang. Tapè mon sampèyan mangghi taèna ajâm è masjid, taèna cekcek, jhâ' ngalla'aghi aèng, jhâ' sèram, karena mon èsèram najis kabbhi sè masjid. Maka caranya, najis ini dirubah menjadi najis hukmiyah. Carana, ambil tisu, taèna cekcek nèka kala'. Pas ngala' tisu polè, becca'è sakonè', osso kennengnganna nèka. Kan becca mangkèn, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngalla'aghi aèng satengnga gelas, sèlènaghi pon. Sè pentèng pakessap ghâllu. Karena mon la kessap nèka najis, karè hokomma sè najis. Bârnana tadâ', rassana tadâ'. Bârna, rassa, napa polè? Bâu. Bâu la tadâ' kabbhi nèka. Karena la kerrèng. Mon ghi' becca jhâ' sèram. Karena nèka sè becca nèka, becca nèka kan najis. Ghi' buru kan nyeppèl kan pas najis. Dhâddhi mon bâdâ taèna cekcek, taèna ajâm, ngalla'aghi tisu sampèyan. Makana masjid nèka parèngè tisu è adâ'. Parèngè tisu, pas parèngè aèng. Kulkas. Boleh pasang, boleh ambil. Alhamdulillah, adâ' sè masang tokang kalang kabbhi. Pa' Holik sè semma' rèng katempowan marè. Dhâddhi parèngè aèng, parèngè tisu dâlem nèka. Dhâddhi mon dâr tamancong cekcek. Nèka carana ngala' tisu, buwâng bân tisu. Terros lampetta nèka, tisu beccè sakonè' eppèl. Nèka nè saos tisu. Pakerrèng nèka. Kapan kerrèng salènè aèng sakonè', kapan aèng lebbi lèbâr dâri tempat sè èeppèl, nèka ampon soccè, pon. Sanèka carana. Jelas-jelas nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggak boleh masjid itu ada kotorannya, nggak boleh. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjail. Jhâ' ajailan. Mon ajailan kadhi napa hokomma? Tèngghu jail nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ jail nèka sè dâri tabu', bâdâ jail nèka sè dâri otek, ca'èpon ulama. Mon jail sè dâri otek nèka soccè. Mon jail sè dâri tabu' najis hokomma. Untuk membedakan kedua jail ini bagaimana? Tèngghu tèdungnga. Mon tèdungnga ngastasan tabu' bân cèthagghâ nèka dâri tabu' nèka. Tèdung ta' abhântalan. Ta' abhântalan. Nèka dâri tabu' nèka. Mon sampèyan tèdung toju' sanèka, pas ajailan, nèka dâri otek nèka soccè. Kan ta' mungkin dâri tabu' ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem. Maka tèdung è masjid secara syariat, masalah nanti takmir memberi bacaan, dilarang tidur di masjid, maka jadi haram hukumnya. Tapi itu bukan aturan syariat, tapi itu namanya ukuran perdes. Ya, perda apa perdes? Atau perlok, peraturan lokal. Tapi wajib patuh sama takmir. Mon ca'na takmir dilarang tidur, nggak boleh tidur, meskipun hukum asalnya boleh. Jadi kalau hukum asal tidur di masjid, boleh, asal tidak mengotori. Makan di masjid, boleh, sè pentèng ta' makotor masjid. Aroko' è masjid, ollè, sè pentèng jhâ' somet. Pak Eko. Apakah kau sengaja? Nyanyi, Eko. India. Salameddhâ masjid soro nyanyi India. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tidur di masjid asal jangan, iya, berjail. Makan di masjid asal jangan mengotori masjid, merokok di masjid, kor jhâ' odi' roko' ta' napa. Mon èsomet, sapora, sapora, jhâ' nèka hokom kan kodhu padâ pa', ta' ènggi? Mohon maaf, Bapak Takmir, harus saya sampaikan, karena ini hukum, merokok di masjid itu hukumnya haram. Bânnè ca'na ghulâ. Ini yang berpendapat Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani, bisa dilihat dalam kitab Qurratul Ain. Merokok di masjid itu hukumnya tidak boleh. Ada yang protes, "Loh, ma' bisa ta' ollè, ma' bisa haram roko' è masjid? Orang yang makan bawang putih, makan bawang merah masuk masjid hukumnya cuma makruh karena baunya tidak enak. Rokok kan lebih enak daripada bau bawang." Ghi' bâccengan bhâbâng bân bâuna roko' ko'. Makan bawang saja makruh masuk masjid, kenapa kok rokok haram? Merokok di masjid itu bukan masalah bau saja, tetapi merokok di masjid, kata ulama, itu istihzaan wa ihanatan lil masjid, dianggap merendahkan kemuliaan masjid, merendahkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ta' langkong, sè bâri'-bâri' ta' onèng, ta' apa-apa, dhâri sapora bi' Allah. Sè ghândhâghi, jhâ' aroko' è masjid polè. Saya enggak merokok di masjid, saya merokok di ampirnya. Kan bâdâ biyasana sanèka kan, kalau di, "Wa, jhâ' ghulâ roko' è ampèrra masjid, bânnè roko' è dâlem." Kata ulama fikih, ampèr nèka termasuk harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Nèka harim nèka. Ampèr masjid nèka harimma masjid. Harimma masjid nèka padâ bân masjiddhâ. Maka mon aroko' è dâlem nèka ta' ollè, makè aroko' è masjid nèka ta' ollè. Makanya pada kesempatan sore hari ini saya sangat senang sekali. Ternyata satu pun tidak ada yang merokok. Karena acaranya ba'da asar. Coba marè Isya, dâ' iyâ ghellâ' non. Ta' langkong, ta' langkong, Kèyaè, ghulâ è attas nèka sapora. Ghulâ serba rèpot mon pangajiân, pas bâdâ sè po-seppo lèngghi nèka nè ghulâ serba rèpot. Mon ghulâ manjheng, ghulâ ta' kowat manjheng abit. Karena ghulâ toman kecelakaan, dhâddhi manjheng abit ghulâ ta' patè kowat. Mangkana ghulâ harus toju' nèka. Toju' ghulâ cangkolang ka sè è bâbâ nèka. Cuman ghulâ pagghun toju', karna ghulâ onèng, ghulâ sè èberri'i korsè nèka bânnè kèng molja, kèng kènè'. Dhâddhi, ma'lè èkatèla' ka sè è budi ro. Karna mon ghulâ toju' è bâbâ kèya, katon koccana tho' ka sè è budi ro ghulâ. Dhâddhi, kodhuna ghulâ ta' osa toju', manjheng peddhâng kèya ka budi, tapè manjheng abit ghulâ ta' kowat. Dhâddhi, toman kecelakaan, dhâddhi ta' langkong sapora. Ghulâ mon manjheng abit ghulâ ta' kowat, ghulâ toju' abit jhughân ta' kowat. Kèng mon napang. Oh, empèyan polè sè. Nèka corèt jamaah masjid kantor, ngallè ka masjid dâjâ bhâi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, iyâ, mon buka ghi' tangè. Tapè kan ceramah ta' ngokor ka buka. Ngokor ka ongghâna ghellâ' ghulâ. Apa jhâ' ghulâ lo' cè' bughângnga. Apa? Mon pas ngokor ka maghrib, iyâ, mon ceramah pokol 5, mayu. Mon pas ceramah pokol 2, pas ro dântè' maghrib. Yâ, ghulâ ghi' buru bâk malambat ma'lè dâpa' para' maghrib buru apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi masjid nèka para rabu, merokok di masjid nèka ta' ollè. Dhâddhi ta' langkong ghân mangkèn, saè nanti dikasih bacaan, "Mohon tidak merokok di masjid," sanèka. Nanti saè dikasih bacaan, sehingga itu nanti jadi maklumat, jadi pemberitahuan bahwa merokok di masjid. Nèka sè ghân mangkèn, mon sè bâri'-bâri' kan ta' onèng, mon ta' onèng ta' napa, ta' ènggi, Ka'? Dhâri sapora'a bi' Allah, ghi. Kan ta' onèng, ghi ta' langkong ghulâ madâpa' nèka, empèyan pas dhâggi' pas palèman ngoca', "Jhâ' onjhâng kèya, kana', gung-singgungan, juwâ." Bânnè ghulâ bânnè nyinggung, ghulâ sapora, sapora bânnè nyinggung. Nèka nabrak nyamana, Ka', ènggi. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa, Ka', ènggi. Dhânten ghulâ kan parlo madâpa', karna biyasana kan moso marè tarawih, biyasana pas darusan, sèttong ngajhi è dâlem, è lowar bâdâ kopi bân ghedhâng ko' roko'an è lowar sambi bâ-kopiyan, kan è lowar. Nèka ta' kèngèng. Mon aroko'a kalowar ka adâ'eng masjid kaembong nèka, èyatorè sampèyan roko'. Roko' tadâ' ongghâ polè ka masjid sanèka, lè. Ghulâ parlo madâpa' nèka, karna ka'dinto masalah urusan hokom halal haram. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', kasokanna ajunan, ètoro' sakalangkong, ta' ètoro', ta' ponapa jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pala sampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' la iyâ ka iyâ la toro'. Sè pentèng ko' jhâ' ghi' aghellâng ko' cermet è lanangnga. Teppa' karè ngabâr, yâ. Bânnè ka ta' bisa pamolè kadâ' nèka ghi. Kèng ta' molèya engko' bhâi sè molèya. Cermet ko' mon ghighir ghellâ'-ghellâ'. Ngara mèkkèr, sè maghi ghighir pagghun ghântheng, yâ, ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, pa'-napa'a saos mon èako bi' Allah nèka sakèng dhâri moljâna, ènggi? Sakèng dhâri moljâna. Samoghâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè bisa ma'-masemma' ka dhâlemma Allah. Mon mangkèn abhâreng masjid, insyaallah budiyân pagghun èkabhâreng masjid, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr ajâgâ'â sambhungan ka masjid. Amin. Sampèyan sè asambhung ka masjid, insyaallah bhâkal noro' masjid budiyân. Kèng ta' karo asambhung, asombhâng. Oke, nyambung, mana nyambung. Tèghâl makè ta' nyombhâng ka pembangunan, sè pentèng mangkèn hadir nèka la nyombhâng, iyâ ta' ènggi? Yâ, nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Betapa apa acara mangkèn sukses nèka kan gara-gara sampèyan hadir nga' nèka, Ka'. Bhender. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng dhâri Bhângkalan, bânnya' sè aghântè acara nèka. Kèng mon sampèyan sè tadâ' entar, ghulâ makè dâpa'. Lo' acara mon bi'-dhibi'ân. Apa jhâ' ghulâ bârâs? Dhung-kadhung karè parjhâlânan 6 jam kanto, makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. È tèmor kan ngoca', "Ap-sa'ap." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, samoghâ'â ghulâ bân ajunan bi' Allah padâ èpadhâddhi orèng sè pagghun bân masjid molaè dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sèttong sè èako bi' Allah nèka masjid. Nomer 2, ibâdâh pasa mangkèn nèka. Nèka èako bi' Allah. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, "As-shaumu li." Puasa itu untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," dan saya yang akan memberi balasan kepada puasa. Nah, ini kan menjanggal ini. Bagaimana Allah menyatakan puasa ini untuk saya, sementara semua ibadah itu untuk Allah? Lah kan makè bhâjâng padâ untuk Allah kèya. Bener? Bah, makè la zakat kan untuk Allah kèya. Kenapa puasa kok Allah menyatakan, "Puasa ini untuk saya, wa ana ajzi bihi," dan saya yang memberi balasan kepada puasa? Bâ kan makè bhâjâng Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' Ramadan nèka èako? Satu, ca'èpon ulama, ini menunjukkan betapa mulianya ibadah yang bernama puasa. Betapa mulianya bulan yang bernama Ramadan. Sampè' èako bi' Allah para rabu. Bân èkabâlâ Allah sè aberri' bâlessan, padahal makè ibadah sè laèn Allah sè aberri' bâlessan. Anapa mè' èako bi' Allah? Sè partama, ca'èpon ulama, sakèng dâri moljâna pasa. Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, lakar ibadah pasa nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn. Orang yang sholat dengan yang tidak sholat, èpangghi, Ka'. Sè abhâjâng, dhâmbârâ'. Sè la abhâjâng, maèn HP. Kan jelas èpangghi nèka. Orang yang ngaji dengan yang tidak ngaji, beda. Sè ngajhi neggu' Qur'an. Sè ta' ngajhi, maèn HP. Kan bhidhâ nèka. Sè ngajhi, akebbi' colong. Sè lo' ngajhi, enjâ' ta' akebbi'. Mon sè ngajhi. Bâ kan bhidhâ, kan? Orang yang haji dengan yang tidak haji, beda. Sè haji ka Mekkah, sè lo' haji kanto. Sè haji ta' bisa haji, ètemmo kèya. Sè umroh bân sè ta' umroh, èpangghi para rabu. Semuanya dibedakan. Kèng orèng sè apasa bân sè lo' apasa nèka tadâ' rèng onèng. Torè, sè hadir nèka. Sè kemma sè apasa bân sè ta' apasa? Ta' ètemmo. Sè apasa, aghellâ'. Sè lo' apasa, aghellâ' kèya. Anjiyâ. Sè kemma sè apasa? Pas bâdâ ngoca', "Tèngghu kana', mon sè bâk lempo, Jo, berarti ta' apasa, Jo." Eh, sè koros sè ampo ta' apasa. Apa jhâ' jhâlingkang ko' makè koros apasa engko'? Apa kan ta' èpangghi mon apasa engko', rè? Siapa yang bisa membedakan? Ta' èpangghi, tapè kalau Malang ini kan termasuk kabupaten religius, padâ bân Madhurâ. Saya tadi keluar dari tol sampai Gondang Legi ini, saya perhatikan, alhamdulillah. Sè nyama bârung nasè', bârung bakso, bârung soto nèka notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana warung sundel bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Lah, puasa itu tidak sama dengan ibadah yang lain. Adâ' sè onèng, Ka'. Sè apasa, tèdung. Sè lo' apasa, tèdung. Ta' èpangghi. Antara sè apasa bân sè ta' apasa ta' èpangghi. Ibadah sè laèn nèka èpangghi. Pasa'an nèka ta' èpangghi. Begitu juga dengan pahalanya puasa. Sampai detik ini tidak ada satu hadis dan ayat pun yang menerangkan berapa jumlahnya pahala puasa. Adâ'. Ngajhi Qur'an, èpangghi. "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orang yang mengaji Al-Qur'an satu huruf diberi 10 kebaikan. Salat, satu salat dapat pahala 10. Nèka mon ta' berjemaah, kalau berjemaah derajatnya 27. Nèka mon sè abhâjâng ta' siwak, kalau pakai siwak ditambah 70 kebaikan. Nèka mon sè abhâjâng bujang, mon sè abhâjâng andi' binè, tambâi 70 polè. Nèka mon binèn sèttong, mon binèn duwâ'. Sèra ta' bângal. Sè abinè polè ta' bângal, Ma. Adhu, ghulâ toro' kèya rowa. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè pasa'an nèka sampè' mangkèn tidak ada orang yang tahu betapa dan berapa besar pahalanya Ramadan. Adâ' rèng onèng sampè' mangkèn, Ka'. Tidak ada yang bisa menjelaskan. Dhâddhi, Allah langsung sè aberri' ghânjhârân, karena pasa nèka cem-macem. Ada orang itu berpuasa tapi tidak dapat pahala puasa. Pasana èkalako, tapè ghânjhârânna tadâ'. Ada lima yang menyebabkan puasa itu tidak berpahala. Satu, al-kadzib, berbohong. Dua, sumpah palsu. Tiga, an-namimah. Apa an-namimah itu? Adu domba. Wuh, kèng teppa' ka kakè, kè. Kakè rèng sabbhâr, bu mon teppa' ka engko' ètapok, bu. Panèka maghemmet pasa'an, nèka. Sè nomer empa', al-ghibah, membicarakan kejelekan orang lain. Yang nomer lima, an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat, nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ghulâ messen, ta' langkong bu-kembuk salama Ramadan, lèjing jhâ' angghuy ghâllu. Paènga' lonthong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu ka attas, aleddhu ka èrèng. Sampèyan mon pahalèjingan, nèka kan kè'-lakè'an nèka kapan kol 5, biasana kan ka pertigaan kassa kan, ghi? Ngabuburit. Neng-enneng ro' gir-pèngghir jhâlân, rèng lèbât èjhelling kabbhi. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa? Sè lèbât ngangghuy lèjing. Maka mon sampèyan alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ. Kapan sampèyan lèbât, ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' ka lèjingnga kakè, jâ, yu. Mangkana sè ngata langkong salama Ramadan, sapora, jhâ' angghuy lèjingnga ghâllu. Kènè' sè tang ca-kanca tèngghi, Ka'. Mè' empèyan cè' makè ghulâ, ghulâ lebur kèya. Kita linjek aja. Bâdâ syutingan, deh. Bâi temmo, ta' langkong, nanti disensor. Iyâ, na', la molè. Parlo lè berkat molè, na'. Enjâ' pènterra tang kanca, rè. Nah, lè katello' jâ, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka Ramadan nèka mangkèn para rabu. Kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto. Ibâdâna èako ibâdâna Allah, ibâdâ dâ' ajunan Allah. Padahal sadhâjâ ibâdâ nèka padâ ka Allah, tapè mè' Ramadan sè èako sakèng dâri istimewana. Mangkana, orang yang bermusuhan dengan bulan Ramadan, nanti di hari kiamat Nabi Muhammad pun tidak akan memberikan syafaat. Orèng sè lo' apasa è bulân Ramadan, orèng sè nget-nenget è bulân pasa, alako ma'siyat è bulân pasa, makè Nabi Muhammad ta' kèra aberri' syafaat budiyân. Dalam riwayat itu masyhur, ketika ada seorang dari umat Nabi Muhammad itu memanggil-manggil Nabi Muhammad, "Adrikni ya Rasulullah, syafi'ni ya Rasulullah, tolongè dân kaulâ Kanjeng Nabi, dân kaulâ tolongè." Nabi Muhammad mengulurkan tangannya ingin mengambil orang ini dari neraka. Tapè pan Kanjeng Nabi astana èjhuluwaghi, dhâbuna malaèkat, "Ya Rasulullah, hadza khasmuhu Ramadan." Orèng nèka, nèka amoso bân bulân pasa. Orèng nèka amoso bân pasa. Sè laèn apasa nèka ta' apasa. Sè laèn adârusan nèka ta' adârusan. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Saya lepas dari orang-orang yang bermusuhan dengan Ramadan. Mangkana tè-ngatè, mandhâr kaulâ bân ajunan èpakowata kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpasampè'a lastarè paghuna pasa bulân Ramadan. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ lastarè apasa 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ maparè pasa'an 30 arè. Amin. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè engko'. Mandhâr paghuna lanjhâng omor. Dhâr nyapo'a ka pasa'an dâteng. Amin. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Ramadan ini semua pahala dilipatgandakan 1000 kali. Mangkèn ghânjhârân nèka. Sampèyan hadir ka pangajiân sakalèyan, padâ bân hadir ka pangajiân 1000 kalè. Tapè ta' langkong. Kaulâ toman mangghi keterangan di kitab Is'af itu bahwa bukan cuma kebaikan yang dilipatgandakan 1000 kali, tapè sadhâjâ kajhubâ'ân padâ ètèkel 1000 kalè kèya. "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa, wa kadzalika sayyi'at." Kabhâghusân ètèkel 1000 kalè è bulân pasa, tapè bânnè coma kajhubâ'ân malolo, bânnè coma kabhâghusân malolo, makè ma'siyat padâ ètèkel 1000 kalè kèya. Orèng sè ngèco' ajâm è bulân pasa, sakalèyan padâ bân ngèco' 1000 ajâm è bulân laènna. Mangkana ta' langkong, jâ-kajâ ghâllu. Pola kèng cè' terrona ngèco' kalagghuna tellasan. Ongghuwân. Ètèkel 1000 kalè kabbhi. Salala ghânjhârân nèka ètèkel 1000 kalè, ghi' èberri'in sèttong malem sè anyama Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkel 1000 kalè, 1000 bulân. 1000 bulân nèka èbitong bi' ulama 83 taon lebbi 4 bulân. Orang yang mengaji malam Lailatul Qadar padâ bân ngajhi 83 taon. Orèng sè asadhâka malem Lailatul Qadar padâ bân asadhâka 83 taon. Orèng sè atarawi malem Lailatul Qadar padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl bârâmpa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ tangghâlla, karna mon èkabâlâ rèng Karangsari coma atarawi malem Lailatul Qadar. Anu, napa atarawi bân malem, mon samalem la 83 taon? Tapè sèra orèng sè bân malem atarawi ta' toman tobâng, sala sèttongnga pastè teppa' ka malem Lailatul Qadar. Kèng sè palèng èarep Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 ka budi. Mangkana orèng kona lambâ' pan malem 21 nyambelli ajâm, atana' èpabânnya' èterraghi ka tatangghâ. Maleman, padâ kanto ghi. Makè Bhângkalan mangkèn pagghun, malem 21 pastè nyambelli ajâm. Kèng èkakan dhibi' mangkèn. La ta' ater. Ta' aterra ka matèmor, yu. Apa, Lè'? Engko' makè sampè' kèyamat ta' ater kèya mon dhâssè. Arapa, yu? Jhâ' pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles, yu. Nèka nyamana bânnè sadhâka'a amoro pajhuko' empèyan. Dârèng lambâ' kapan salèkoran, ater jhuko' ajâm. Pan malem saghâmi', ater pelotan. Èngghi kan, lambâ' kan? Pas èkoca' maleman pelotan. Ater pelotan. Anapa? Karna mon asadhâka malem nèka padâ bân asadhâka 83 taon. Mangkana èkoca' maleman. Malem Lailatul Qadar nèka. Di tangghâl 21 marè ater nasè' bân jhuko', malem saghâmi' ater pelotan. Mè' ater polè, Bi'. Yâ, tako' Lailatul Qadar malem saghâmi' kan rèya sè teppa', Cong, èko. Sè bâri' nyata pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Terraghi polè. Mon mangkèn jhâ' kapan malem 21 nèka bânnè sibuk sè terra-terra. Duwâ' mangkèn, bu'-embu' nèka sè sibuk. Sèttong jhâjhân. È mèja ro, siapaghi kabbhi. Nomer duwâ', kalambhi. Kan nèka sè èkarèpot mangkèn. Jhâjhân molaè 21 siapaghi, kèng ana'na kapan ngala' èghighiri, jhâ' dhiguli tellasan nèka. Terro, Bu', yâ, rè, rè, èngala'aghi sè potthon. Ma' tao, è roma padâ dhiyâ kèya. Bâh, kalambhi, nèka, mon bu'-embu' nè. Mon tang kanca rè kan orèng gus-bhâgus kabbhi nè. Dimma mon kè'-lakè' anu kalambhi, Bu'? Mon lakè' nèka koca', maghi ghân tello tellasan ta' aobâ. Abâ' tanggi, Ka'. Dimma mon lakè' ta' kalambhi nga' nèka, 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 molaè dâri zaman Nabbhi Idris sampè' arè kèyamat, sè kottha pagghun ta' aobâ, rè. Mon rèng binè', mèrèng saparo, dâ' iyâ. Kerso' ka adâ', dâ' iyâ. Nyèccèng ka attas. Mon rèng lakè' koca' ta' karo bârna duwâ', mon ta' bunter loncong sanèka kan. Tèngghu mon binè', jhâ' kodhung bâdâ mon 27. Kodhung kothak, kodhung sono', kodhung lanjhâng, kodhung valen, kodhung sakaratul maut. Kapan marè èlè'-lè' pas èpakattas. Pas èberri' kembhâng, bhungkana tebbhu, bhungkana gheddhâng, bhungkana sèngon èpasang kabbhi ka cèthak jiyâ. Orèng lakè' iyâ sanèka, mon rèng lakè' nèka la ta' wet-ruwet, pala ma' tellasanna mellè kalambhi anyar, sabâ' ka lomari. Kapan abhâjângnga tellas bân rong sarong èkala'. Terro kadhâng kaloppaè cep lè ka ta' ècabut ka masjid pagghun bârâ' cep. Tangkè mon kè' lakè' nèka ta' èghu-tèghu, bu, mon binè'an nèka kapan andi' kalambhi, èangka'aghi bân bâdâ orèng. "Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè terro abit nemmo TikTok kèng bâlâmbâ ta' la mandi masjid. Ghellâ' engko' ka pasar, Lè', pas nemmo, Lè'. Engko' mellè jâ' arghâna 300.000, ko' tèghâ ta' mellè jhuko' tèbhâng ko' ta' nemmo polè, Lè'. Aslina bârna ta' patè cocok, kan tadi ta' patè konèng. Coma jâ' rèngan ko' dikomplikasi, Lè'. Sènga' cènèna ghellâ' dhâggi', Lè', pas sènga' dhâggi' ko' konèna, Lè'. Pas arèya dhâggi' sènga' dhâggi', Lè', pas." Oca' kopa' kakè sè koca' rè, Bu. Apa? Kan èngghi, kan? Nah, èngghi, kok. Ya, ta' apa-apa, nah. Tapè ca'èpon ulama, "Laisal 'aid liman libasuhu jadid, walakinnal 'aid liman taqwahu yazid." Hari raya itu bukan orang yang berpakaian baru, tetapi imannya yang bertambah. Marè tellasan, mè' èpangghi jâ' sukses pasa'an nèka. Fi'lul amal, amalul hasanati ba'daha 'alat tawali. Tèngghu neng khotbah-khotbah Jumat kassa'. Apakah puasa kita sukses? Arèya, marènraghi berkat ngonè'è polè. Nang kancana. Jadi, id itu bukan orang-orang yang pakaiannya menjadi baik, bukan orang-orang yang pakaiannya baru, tapè id orang yang ketakwaannya bertambah kepada Allah. Sèra orèng sè sukses pasa Ramadanna, tèngghu. Amalul hasanati ba'daha 'alat tawali. Kapan marèna tellasan, kalakowan sè èpasa'an nèka pagghun èkalako. Pasa'an tahajjud, Syawal pagghun tahajjud. Pasa'an qiyamul lail, tarawih, pagghun ajâgâ solat hajat sèng malemma. Pasa'an ngajhi, Syawal maso' ka tellasan pagghun ngajhi. Nèka tandhâ sukses ghulâ bân ajunan apasa nèka. Mandhâr bi' Allah èpasuksessa kabbhi. Nèka okoran nèka. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon terro onènga, tang pasa'an ètarèma apa enjâ', tang pasa'an sukses apa enjâ', tèngghu marèn. Lah kaulâ bân ajunan mangkèn kan luar biasa bi' Ramadan. Èajhâri iman, iman sajân tamba. Betul? Kan iman atamba dengan bulan puasa, kok bertambah? Sampèyan tadi sholat asar di masjid ini. Sebelum sholat asar sampèyan berwudu di jeddhing kamar mandi. Sebelum awudu sampèyan mor-kemmor ghâllu. Ketika sampèyan amor-kemmor, jhâ' sakènga saparo èghâlunyo', saparo èola'aghi, napa-napa polè satpam, napa-napa polè polisi, kancana sè bâdâ è jeddhing ta' kèra tao jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi, kan? Anapa sampèyan mè' ta' ngèco' aèng? Karna sampèyan yakin, arè makè tang tatangghâ ta' tao, makè tang kanca ta' tao jhâ' engko' ngèco' aèng, tapè Allah tao. Jadi kita merasa diawasi Allah selama puasa ini. Keimanan kita makin bertambah. Kèng kapan marè pasa'an, tebbhu bânnya' èlang. Bâdâ sampèyan ngèco'an tebbhu kan, to? Hah? Ada. Oh, iyâ ngako todus. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan sekarang bulan puasa tuh diajari sabar. Jangankan yang haram, yang halal ta' èbâghi mon bânnè bâktona. Ini kan luar biasa. Kalau di luar Ramadan kita dilarang dengan yang halal, yang haram, yang haram jangan dimakan, yang halal boleh. Mangkèn nèka lho halal. Kèng mon ghi' bânnè bâktona, kaulâ bân ajunan ta' ollè. Diajari sabar kita dengan Ramadan. Kakanan halal marèna maghrib, ènoman halal marèna, wa'-buwa'an halal marèna, sampè' binè halal marèna, marèna maghrib dâ' emma'a, Ka'. Arajâ adântè' marèna tarawih, mè. Iyâ la, abu kajiyâ la. Andi' kala' èghibâ bi' ko'. Kita diajari, satu diajari iman. Nomor dua, kita diajari sabar. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn nèka napa-napa polè sè haram, sè halal mon bânnè bâktona ta' ollè kaulâ bân ajunan. Sehingga kurang 5 menit. Hah? Kok mayu? Teppa' mosona mon sadhâjâ. Kaulâ makè è roma mon ta' dâgghâ èro-toron, ta' kèra toron. Pengajian. Nah, jhân petteng kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan para rabu sè hadir kasempadhân mangkèn, samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid ini rumah Allah. Sampèyan mangkèn sè nyombhâng, sè alako, sampèyan ka'dinto mandhâr èkabhârengnga masjid sampè' ka akhèrat. Amin. Sampèyan sè apasa bulân Ramadan, mandhâr kaulâ bân ajunan èsyafaat Nabbhi Ramadan budiyân èghibâ ka sowarghâ. Amin. Karna masjid bân pasa'an nèka padâ bisa nolongè kaulâ bân ajunan budiyân ngèbâ ka sowarghâna Allah. Amin. Hadirin, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Innama ya'muru masajidallah," orang-orang yang membangun masjid, ulama memberi penafsiran ayat "Innama ya'muru masajidallah" nèka kalabân dhâbuwân, "Al-imaratu qismani." Abangun masjid nèka bâdâ duwâ', bâdâ al-imaratu hissan. Ada pembangunan masjid secara physically, secara fisik. Tembok, pasèr, kabâ'. Sampèyan bâri'-bâri' ampon nyombhâng. Bilâ masjid parabuwâ? Samènggu aghi'. Ko' nyombhâng kabâ'? Bârâmpa trek, Lè'? Sèttong rè-karè è roma ta' èabit. Betapa apa sè penting ro'-noro', ènggi? Kan kemampuan kita tidak sama. Bener? Sampèyan sè nyombhâng semmèn, pasèr, sè nyombhâng kabâ', itu al-imaratu hissan. Abangun masjid secara fisik. Ada al-imaratu ma'nan, pembangunan masjid secara makna. Masjid ampon rajâ, sampèyan berjemaah. Masjid ampon dhâddhi, sampèyan ka'dinto atarawi. Masjid ampon dhâddhi, sampèyan mangkèn ibadah. Kedua-duanya sama-sama dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' langkong, mon sampèyan budiyân èghibâ masjid, sampèyan maso' ka sowarghâ, pas Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon sampèyan salamet, marghâna masjid nèka. Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi. Mon ghulâ salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Oh, iyâ, mon padâ potthon dâ' emma. Ngèng masa' pas potthona kabbhi jhâ' rèng sampèyan. Insyaallah bâdâ sè salamet, ma'lè èghibâ bi' sè salamet, ngghi. Kholil Yasin makè tokang ceramah, ta' èjhâmin salamet, Ka'. Ghulâ sè kèr-pèkkèran tako' pas tabâlik. Mangkèn ghulâ ca'na orèng ustad, mangkèn ghulâ ca'na orèng penceramah. Tako' kapan budiyân tako' pas tabâlik. Tako' pas ghulâ sè maso' naraka kadhibi', pas sampèyan sè hadir sadhâjâ maso' sowarghâ. Sapa amin? Jhâ' pan thok-thok sakalè bi' ko'. Rèken ko' èparnyo'onnaghi maso' naraka bi'-dhibi'ân, dâ' iyâ. Allah. Ih, sebbel deh. Kok sè èkatako' tako' ghulâ ka naraka bi' dhibân sampèyan sadhâjâ ka sowarghâ. Amin, èko. Andi' sala apa engko' ka rèng dinna' rèya? Ara, mè' ta' èomba' ghellâ' tèmbhâng toron di mobil, obbhâr ghellâ' bhâi ko'. Daripada salamet deh, Ka'. Heeh. Lah, iyâ, dâ' iyâ, mangkana. Hadirin, mompong nèka tempat istijabah, mompong nèka tempat sè bhâkal ngater mandhâr ghulâ bân ajunan bi' Allah bâdâ salamet kabbhi. Iyâ, kèng jhâ' cokop aghi mangkèn sè adu'a kèdhi' mènta polè ghulâ bân ajunan. Anyo'on ka Allah, mènta. Bi-lebbi mangkèn tempona pasa'an, marè asaor kassa' adu'a ka Allah, mènta tahajjud. Ghulâ bân ajunan nèka mon bulân laèn atahajjud bâk rèpot. Tapè mon mangkèn atahajjud, insyaallah ta' rèpot, karna pastè jâgâ mon malem, kan, ghi? Pas mènta ka Allah, insyaallah bhâkal ètekkanè sadhâjâ parmènta'an kaulâ bân ajunan. Ojhân. Oh, iyâ, mayu mon ta' ojhân. Pokok mon ta' tèghâ bâcca, maju jhâ' molè. Iyâ, coba mènta India aja, yu, yu. Oh, iyâ, padâ salameddhân masjid, nangghâ acara mantan rowa. Iyâ, enten kan ma' lè cocok, ada cara peresmian masjid. Adu kan bâdâ kamera aja. Bâcana peresmian masjid, pas èssèna. Jhâ' mencup-kecup-ke. Ah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Ta' lè nglanjut, èko. Enga' tang binè kakè, yu. Apa ngoca' lanjut? Dhâddhi, mènta ka Allah daripada salamet. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, jhâ' terro kadheng mènta bânnè ka masjid mangkèn. Jhâ' makè semma' bân masjid pas adu'a lèbât status mangkèn. "Ya Allah, aku sudah nggak tahan." Lèkèn malaèkat nyabu ta' andi' lako sè mokka' WA-na sampèyan, jâ. Kan bâdâ biyasana mangkèn binè'-binè'an, jhâ' mon atokar bân lakèna langsung status. Bâdâ, bâdâ. Mon atokar bân lakèna jhâ' status, yu. Nè' malè ta' mapaddhâng jhubâ'ân kalowarga ka orèng la. Mala mon orèng laèn ajhubâ'aghi lakèna sampèyan, bi' sampèyan nèka bhilâ. "Lè', lakèna kakè jhâ' mellèng, Lè', lambâ', Lè'." Mè' pandâ' kakè. Jawab, "Itu bukan urusan saya. Karena masa saya masa kini, itu masa lalu. Masa saya masa yang akan datang. Saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang." Dâ' iyâ, yu. Tapè lakèna kakè jhâ', Lè'. Bu, bânnya' mantanna, Lè'. Jawab bi' sampèyan. "Eh, cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir." Pas berri'i caption dâ' iyâ, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." Ah, adâ' budhu pangajiânna rè. Pon. Mandhâr. Sè duwâ' nèka ngèbâ salamet, sèttong masjid nomer 2 bulân Roma. Bân sè duwâ' nèka padâ èako bi' Allah, nonjhu'aghi sè duwâ' nèka andi' kamoljâ'ân. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Amin. Lanjhâng omor sè barokah, èparèngè na' poto solihin solihat, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, dhâr èpadâpa'a ziarah Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sajjhâm ampon. Abâ, jhâ' ngocol, ko. Arèya ètabbui panambu rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Samoghâ'â sanaos sè èpadâpa' sampèyan ghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatta. Samoghâ'â sajân dhâddhi lan-jhâlân semangat asambhung kalabân masjid, sehingga kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè karo masjiddhâ sè ghântheng rajâ nga' nèka, tapè jema'ana bânnya'. Sehingga dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ areng-sareng, tekka hajhât areng-sareng dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum.